sit at 11.9 million people unemployed. Iziko lenkcukacha manani state selithi intswela-ngqesho kweli yehle kancinane kwikota yesibini yonyaka. It's important for communities to know that is not because of some unique service failure. It is an unprotected strike by SAMU affecting services across the city. Usodolopho seTshwane akagungqi kwelokuba imivuzo yabasebenzi bakamasipala abakugwayimbo selurhuqa iveki ezintathu ayizukunyuswa kulo nyaka ngelithi isixeko asinamali. Ukapteni wamabhokobhoko uSiya Kolisi uza kubekhokelela iqela kumdlalo wokusifudumeza neWales kwibala iPrincipality eCardiff ngomgqibelo emva kokuchacha ngokupheleleyo kumonzakalo. Molweni emakhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nanguvimba wangokuhlwanje. Intswela-ngqesho kweli yehle kancinane kwikota yesibini yonyaka ngokwestate seinkcukacha zaseburhulumenteni zibonisa ukuba intswela-msebenzi yehle ngomyinge we-0.3% ukuya kwi-32.6% isehlela kwi-32.9% wekota yokuqala. Intswela-msebenzi kuquka nabafuni bomsebenzi abatyhafileyo isemi kumyinge wothusayo ku-42.1%. Inani labemi beli abaswele umsebenzi kuquka nabo sele beyekile ukukhangela lisondele kwi-12 million. Nto leyo ithetha ukuba abantu abadinga umsebenzi kuquka nasele bekhalele limi kwi-42.1%. Nangona kunjalo uqoqosho lweli lukwazile ukudala imisebenzi ye-154,000 kule kota yesibini. Amacandelo abenegalelo kwezi zithuba zomsebenzi lelokwakha kulandela urhwebo neenkonzo zikarhulumente. Ladale umsebenzi komyinge ophantsi lelemveliso elezezimali nelezothutho. When we look at the 7.9 million unemployed people who are actively looking for employment, plus the 3.2 million discouraged work seekers, as well as another 800,000 who didn't look for employment for other reasons other than discouragement, we sit at 11.9 million people unemployed. Nangona kukho lomnyinyivana kodwa intswela-msebenzi isephezulu ngokodwa koluqoqosho luqhwaleliswa ngucimicimi wombane. Very high unemployment rate, and as you say, almost 8 million people. So obviously this economy is constrained, and this economy is very weak and far weaker than what it should be given that level of unemployment. Umfelandawonye wemanyano zabasebenzi isaftu uthi lo mnyinyivana akusiyonto engaqhwatyelwa izandla. There is absolutely nothing to write home about a 0.3%. The only encouraging sign is that it is something that seems to be a trend, even if it is a 0.2, 0.3. It's a trend that is promising. Ezinkcukacha ze-State SA zikwabonisa ukwehla kancinci komyinge omlisela nomthinjana ominyaka engaphantsi kwe-35 olungasebenziyo okanye oluzuza uqeqesho. Umyinge owehle nge-1.5% ukuya kuma kwi-43.4% kwikota yesibini yalo nyaka. Kuthukuza umbhodamo wezempilo kuMantla Pitoli njengokuba indawo yokulahla inkunkuma igcwele iphuphuma ngokuba ingahoywanga inxa yogwayimbo lwabasebenzi bakamasipala baseTshwane. Oluqhankqalazo lwamalungu eSAMU lunefuthe elibi kwiingingqi ezininzi kwesi sixeko kwaye ulwamvila luviwa ngabahlali. Kunjalo usodolophu wesixeko ulibethelele lokuba umasipala akanamali ngoko imivuzo ayizukunyuswa kulo nyaka. Iziphumo zoqhankqalazo oluqhubeka eTshwane ukuqokelelwa kwenkunkuma kuchaphazeleke kanobomi bephelelwe ngamathemba abahlali kunyanzeleke baxoze mphini wumbi. I feel bad about this because it's danger to other people. You see, in front of other people's yard there is a lot of bottles and there is a lot of dirty things. I've lived here for 20 years in this area. I've never seen anything like this. It's absolutely disgusting. And at the moment there's a law in the country that you're not supposed to have any fires until the end of this month. There's supposed to be nothing burning. Bonganyelwe luloyiko abahlali bekwacinga nokuchaphazeleka kweendawo zabo zokuhlala nanjengoko sele kulahlwa kufuphi nazo noko kungakhokelela kwiingozi zemililo. We don't know how City of Tshwane is taking it because it's been a long time.
kodwa okona kusemngciphekweni omkhulu bubomi babasebenzi. So at the weekend, we had an horrific incident where a member of the water team was attacked by a group of people who had earlier warned him and his team not to work. He ignored that warning. They then followed him home, shot him, took his car and left him for dead. Thank God he is alive. I visited him in hospital yesterday and he confirmed to me that the same people who threatened him not to work in fact attacked him. Waste collection is a major issue during this unprotected strike. It's important for communities to know that is not because of some unique service failure. It is an unprotected strike by SAMU affecting services across the city. Nanjengoko iTshwane ikhangela izisombululo zoluqhankqalazo amalungu eSAMU awahlehli kwaphela ukanti nosodolophu kwelinye icala umile kwelokuba ayizunyuswa imivuzo kulonyaka kuba isixeko asinamali. Baqhube ukuqhankqalazo abafundi kwiiyunivesithi ezimbini zaseMpuma Koloni, University Walter Sisulu eMthatha neUniversity Nelson Mandela eGqeberha. Oluqhankqalazo lumalunga neentlawulo zababoneleli inkonzo iTenetech neNorako abaqeshwe nguNSFAS ukuba baqhube iintlawulo zabafundi. Indlela ingena eMthatha iNelson Mandela Drive ibivalwe ngci ngabafundi abafuna elizikomfundo limamele izikhalazo zabo. Izikhalazo zabo ziquka inkonzo ntlawulo iTenet. Ukanti abafunda kwizikomfundo iNelson Mandela eGqeberha bebekhalazela nabo inkonzo ntlawulo iNoroko nesetyenziswa nguNSFAS ukubhatala abafundi. Tata F18, of which we are rejecting it. We didn't mind being received imali from the side of Intel because Intel charged nothing. A bundle fee means that when the money enters your account, that 20 rand is automatically deducted. We don't know where it goes. So also when you have to transact, they take around about 30 rands. Abafundi eMthatha bathi bazokuqhubekeka noku lide elizikomfundo lize nezisombululo. If management ayikho se kwiposition yobana imamele izidingo zabafundi eyona nto ifunwayo ngoku na impendulo kuphela. Lamazikomfundo athi azokusebenzisana noNSFAS ukuzama ukulungisa lo mba. Ukuqondisisa kanye into yokubana izikhalazo zithini and kungenziwa njani through ingxoxo phakathi kwethu neNSFAS. Ukhona umuntu otaskiweyo kwaNSFAS into yobana ancedisane nathi sikwazi uxazulula ezingxaki sidibana nazo ngemali. Ekuqaleni kwenyanga aliqela amazikomfundo ephakamileyo athe abonakaliswa ukungoneliseki zinkonzo ezintsha ezisetyenziswa nguNSFAS ukuhlawula abafundi. Ndingulwandile Mbulali eMthatha. Kwalapha ezindabeni umphathiswa wezamanzi kwisizwe uthi ukukhawulelana nengxaki yamanzi kummandla waseNgqurho Thwaxwa imbalela usengumba uphambili. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo leYouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Unqaku lokuqala sithe intswela-ngqesho kweli yehle kancinane kwikota yesibini yonyaka. Ngokwestate seinkcukacha zaseburhulumenteni zibonisa ukuba intswela-msebenzi yehle ngomyinge we-0.3% ukuya kwi-32.6%, isehlela kwi-32.9% wekota yokuqala. Intswela-msebenzi kuquka nabafundi bomsebenzi abatyhafileyo isemi kumyinge wothusayo ku-42.1%. Umphathiswa wezamanzi nogutyulo uSenzo Mchunu uthi ukhuseleko lwamanzi kunye nokukhawulelana nemfuno yamanzi kummandla othwaxwa imbalela ingqurha eMpuma Koloni kusengowona mba uphambili. Isebe lakhe liqalisa utyelelo lozokujongana nendawo entsha yokucocwa kwamanzi eJeffreys Bay. Uncedo oluzizigidi ezingama-27 zeerandi luza kubonelela ngeemegalitha ezongezelelweyo ezi-3 ukuya kwezine zamanzi aphantsi komhlaba wacociweyo ngosuku kulo mmandla. Kulo nyaka mali umiyo isebe labele umasipala wasengqurha imali engange-57 million yeerandi phantsi kwenkxaso-mali yeziseko ezingundoqo zamaphulo okwandisa iinkonzo zamanzi. Umchunu uthi la manyathelo enzelwe ukuphelisa ingxaki yamanzi ebangelwa imbalela equbayo. Elinye lamaziko amane okucoca amanzi liwalungiselela ukusetyenziswa luluntu.
Le yinxalenye yephulo lokucoca amanzi atsalwa phantsi komhlaba ukuqinisekisa ukuba kukho amanzi ongezelelekileyo nawoneleyo kulo masipala ukuze kuphetshwe usuku olaziwa nje ngo-Day Zero. You know, when you allocate money to municipalities, you always have a feeling that part of the money runs down their legs, and we have to look at it and where it disappears and so on. But what it looks like here, it does look like it has been a worthwhile investment. And of course they have to do more because we have to look at the fact that the demand is about just above 7 megaliters a day, and here we're able to process in terms of capacity about 6 megaliters a day, but they are not yet at that level in terms of processing. They are about halfway. Urhulumente wephondo ulomkelo olungenelelo. Sibule kumphathiswa wezamanzi ngokuba asifakele kulo masipala waseGqorha imali engange-57 million. Lo mali ke yenze into yokubana kwakhiwe le plant yamanzi apha. Le plant yamanzi yakhiwe ngemali encinci kakhulu. Kula 57 yakhiwe nge-27 million. Kwaye kwakhiwe zane iplants apha. La maziko okucoca amanzi kulo masipala iGqorha anikeza umthamo wamanzi acocekileyo ongangeemegaliters ezili-15 ngosuku. Umphathiswa ukwazi ukutyelela umasipala imakhana ngomso. Kwiindaba ze-SABC ndingu-Andangqonji eJeffreys Bay. Ziyaqhubeka izicwangciso zokuseka indawo yokumisa izigadla kumda eKomatipoort phambi kwezibuko lokungena laseLibombo neMozambique. Urhulumente waseMpumalanga kulindeleke ukuba aqhube uthethathethwano norhulumente kazwelonke ngeliphulo njengenxalenye yesicwangciso sayo sokukhusela abaqhubi bezigadla kulo mmandla. Izigadla zenza umngcelelo omde ecaleni kohola wendlela u-N4 eKomatipoort. Abaqhubi balinda iintsuku ukuze baye kwilizwe lingummelwane laseMozambique. Oko kuvula ikroba lezikrelemnqa. The chief director from my department and all the stakeholders, UPMA, as I have mentioned them, they have a program that is going to start from tomorrow for 2 weeks. And the chief director himself is going to lead that particular operation that is going to try and address this matter. Abaqhubi bezigadla baxhalabe ngemingcelele eya iba maxongo. Amagosa ajongene nokungena kwabantu kweli nawo atyholwa ngokulibazisa. Lana sibambelele ngikhombe nje iqiniso ngoba ngale South Africa asidibana letinkinga leti. I mean eMozambican side asidibana letinkinga leti. Lana sivama kusitshela ukuthi iproblem lana isystem iphansi, isystem injani konke lokho. Urhulumente ubongozwa ukuba ukunciphisa ukuba kungalindwa ixesha elide. Sibashayeli besicabanga ukuthi if nangabe kungaba possible bakhulume na government waseSwatini. So nasifika la eMananga, some of the trucks basiphume ngala eMananga siyohambela eMahasha then siyofika eMaputo. Kulindeleke nokuba amapolisa endlela ahlale bonakala kuhola wendlela u-N4. Iqalile inkqubo yokususa amawaka entlanzi ezifele kwidama laseSitumo ngaphandle kwaseMahikeng eMntla-Ntshona okukulandela ukugqabhuka kwemibhobho yelindle kule nyanga ephelileyo. Amadama amabini aphokozela nayo aza kubekwa phantsi kweliso elibukhali kujonga ukhuseleko lwamanzi. Eli dama ligcwele inqwaba yentlanzi ezifileyo lalikade lithandwa ngabalobi kwaye nabahlali balapha babezonwabisa kulo. Amanzi elidama akwacocelwa ukuselwa luluntu. Ukuphokoka kwelindle kwelidama kubangele uxinzelelo kwabo bahlala ngakulo. Right now we are here and there's no intervention where the problem is currently. What is the intervention that is being intervened in those villages? There's no intervention, Major. Umasipala wasengaka Mudiri Mulema unqwalile ukuba ngabo unobangela wale ngxubakaxaka yenzeka kweli dama. One of our main pipelines, which is a sewer pipeline, burst. Now reality is that that pipeline is an asbestos pipe. It is 56 years old. But it remains the main sewer pipeline that transports from the urban areas
via the villages into our wastewater treatment plant here. Nangona kunjalo, umasipala waseMahikeng utyhola ngelithi ingxaki apha ziziseko ezindala. Isebe lezamanzi belithe liyokwenza uvavanyo lwamanzi lelidama, kodwa nangoku kusajongwe enkalweni kulindwe iziphumo zolovavanyo. Ngoku masicaphule ingcebiso zabantu kwikhasi lethu leWhatsApp. Hey, kunzima msasazi. Anokwazi nokunqanda abantu kule ndlala ikhona. Hayi benze bangqesho. Baza abantu balamba babona inyama. Noma ngabe sihlupheka ngakanana singathathi impilo yethu siyifake engcupheni ngokudla ifish lena efile emanzini ngoba uzoba usuka udla ipoison. Kungakhulu kulahlekelwa imvelo. Mothi uyabuka manje ubudedengu bamasipala lo kuba kuthiwa amapipe akhona ahlazi ngasonke isikhathi esevisi. Ngabe wazanga aqhume bese sibanele inkinga lesinayo. Ngase ke bangazilumkela abantu ngoba bakhona abazazithatha bafuna ukwenza ibhizinesi bazithengisele abantu. Ngase bangalumka abantu bangazithengi nohulumeni bingasazithathe ayozitshisa. Ngiyethemba abantu bazolalela bekwazi ukuyiphephisa bengazidli lezi inhlanzi ngoba zingaletha ukugula empilweni yabo. Iwari yami nexhala lami ngamadama lawo amanzi yangaba ngaqinisekisa abantu bangasele amanzi angcolileyo anelendle. Siyacela abantu ukuthi basithathe sexwayiso abanikezwa sona ngempela ngoba asifisi ukuphinda sibuyelele sasesiphuma kusona sekhonera la eNingizimu Afrika. Akwabi inkqubo yokuhlolwa kwamadami la athelelwana nelo selingcolisekile ingahamba ngesantya esiphezulu. Ingangase abantu bangayityi inyama le kodwa into abantu bahlala kaloku belambile. Izinto ke zezamahala yazi singabantu ziyathanda into zamahala gqithi ngabantu. Masiqhobele izandla lenkqubo yokucoca kayithi yakhaleze yajikela ngaphambili. Into enhlekeleyo baba bagade kakhulu abantwana bangasondeli even abantu abadala ngaba bangazityi ngoba ziyingozi. Ndiyithanda kakhulu ifish kodwa not ezifeleyo ndifuna ilotywe. Abanye abahlali baseThoya Limpopo bavakalise inxalabo yimo yezakhiwo kule dolophu. Abantu abathathu bangcwelekile emva kokudilika kwenxalenye yesinye isakhiwo. Kuwohloke uphahla lwesakhiwo kwaze kwadilika amacala odongaso athile. Akubikwanga abantu baswelekileyo. Esi sakhiwo sineminyaka engaphaya kwama-40 yaye ibe yindawo yevenkile ezahlukeneyo kuquka ezezinto zokwakha, ezokutya nezenwele. Abaziboneleyo bavakalise ukwethuka sesisithwakumbe. Nendoda ndikodojena shophoni yastaglass. Uthi uve ingxolo kwangayimoto ewohloka kwisakhiwo ehlo phezulu lwabe uphahla lusehlela ngezantsi xa kanye ebengena endlini. Ndobona sesofetsi. Umbutho woluntu iVembe Community Safety Forum uthe uxhalabeka nobomi yimo yezizakhiwo zaseThoya Ndowu. Mara zwo ri takadza ndi zori vhathu vha tshumelo dza zwidzima mulilo na vhathu vha community vha uthi baxhalabile kodwa baxhwayitile ukuba benkonzo zikaxakeka befike ngexesha yaye kungaswelekanga mntu. Uri kha vha fhaṱe zwifhaṱo zwine zwa zwa safety. Umasipala wasethulamela uhlabe ikhwelo kubanini bezizakhiwo ukuba bazihlaziye ukuqinisekisa ukhuseleko olungqengqwa. The old buildings which we have identified, many of them, we are saying we want to revitalize this town to a way in which it must look static. So we are saying to the old builders, I mean the owners who are owning these old buildings, to say they need obviously to upgrade or to improve the nature of their buildings. Umasipala uceba ukuqulunqa imiqathango ezakubavumela ukuba bazichithe izakhiwo ezingabeka impilo emngciphekweni. Kwezemidlalo ukapteni weSpringboks uSiya Kolisi uphile ngokupheleleyo kumenzakalo nobuzaza wedolo kanye ngexesha afuneka ngalo. Uza kubekhokela iqela lesizwe kumdlalo wokusifudumeza neWales kwibali Principality eCardiff ngomgqibelo. uKolisi ukhokhela iqela eliluqilima. Uza kukhokana noPeter Steph Dutoy noJasper Vesa. Esisithathu sagqibela ukudlala kunye ngethuba bedlala neIreland ngoNovemba nyakenye. Umqeqeshi wamabhokobhoko uJack Iindaba ukholelwa ukuba ukubuya kukaKolisi kuvuselele abadlali. He's our captain and
over the last 6 years that we've been involved with the team. So yeah, it's always nice to get a guy back with experience and the leader, and he always brings a lack of vibe. Uninapha kubethelele kuba abaxhamazelanga bakhawuleza bampuyisa uKolisi. If Sia wasn't ready and fit this game, we would have played him the next game, you know. So for us, was it important? Yes, obviously, the more games we have before the start of the World Cup to give them exposure and to give them game minutes, the better, I would think. Abadlali bathi nene bachulumancile bekhuthazeka kukubuya kukaKolisi kwiqela lesizwe. It's always nice to have Sia back. I worked with Sia at the Sharks. He's just a good leader, good player. Motivates us well. Amabhokobhoko alindele idabi elinzima ebaleni neWales nanjengoko bekwiphulo lokulungela isiqalo sendebe yehlabathi. Umqeqeshi uxelenisile kuba ukubuya kukaKolisi kusingethwe kwaqinisekiswa ligqiza lengcaphephe zogqirha kunjalo bebengenakuphelela ngaphandle kwakhe kwindebe yehlabathi. Mawethu. Mawahlangana amafuli ivume icama kuba Sembo ndivumeleni kaloku ndinginonkanyezi niniphakele kuqikelelo lwemozulu yangokuhlwanje siyaphawula mbukela into yokubana limathumba ntaka kwindawo ezininzi singalindekeleke nomsinga obondayo kwindawo ezikumantla phaya eThekwini nemvula ke Sihlabele mgamambukeli sijonge imvula nomoya ngomso siyafumanisa kaloku into yokubana nakhona zimvula ezingephi ezilindelekileyo pha kwindawo eziphakamileyo nangapha yala koTshona Koloni ngaye u30% ziqhubeke ke ezamvula zilindelekile zingephi kodwa ngaye u30% kwindawo eziphakamileyo pha koThekwini. Sihlabele mgamambukeli siyafumanisa kwakhona into yokubana uSouth African Weather Services uyawakhupha isilumkiso sokuba ungalindela umoya obhudlayo pha emntla-ntshona nomlilo wamadlela kwindawo Phako Appleton. Sihlabele mgamambukeli sijonge amaqondo obushushu aphansi ngokuhlwa siyaphawula xa sijonga pha koNtshona Koloni ngu8 degrees eCape Town eWorcester ngu5 khona ke eCalvinia ngu4 eSutherland ngu-1 degrees sijonge kaloku pha kwiphondo laseMpuma Koloni pha koMonti ngu11 degrees eMakhanda ngu6 eCraddock ngu1 uba ngaba ke upha kwaBhaca eMount Frere nguye u6 eMthatha ePotchefstroom khona ngu13 kanti ke koDR nguye u6 eBloemfontein nguye u3 sihlabele mgamambukeli sijonge amaqondo obushushu aphezulu ngomso kuyawuphawuleka mbukeli into yobana kwindawo eziphakamileyo phako Musina koPolokwane ngu22 ePhalaborwa khona ngu23 kanti ke siqonge ezantsi pha eRichards Bay naseThekwini babambene ngamanqaku ngamashumi-22 phako Mthatha ngu22 degrees khona pha ePort St Johns ngu20 eDR ngu25 eCalvinia khona ngu22 khona ke eWorcester nakhona ngu22 degrees xa sijonge ke mbukeli pha koBloemfontein kwindaba ezixananazileyo zapha koClocoland nguye u25 kanti ke liyatshisa eAppleton ngaye u31 maziqhuma ingqawe emaxhekweni xhos